ilitum hajir dingklui pen kenangsot. Laso adim along ilitum kachinghon-ai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alam chak ateng pen ladak Phu Lokhimon hall ladak aphrang kardom adiman tovar pacheleng nangji pulo. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma, Honorable Chief Minister, alangli lamchak ateng pen PWD aphan hukum pilo, lapen neliphan nangtoilo, hadak anijok som damlo pulo. Angton nangpi ke abangke kuti kethom ra lakh phokep ra isi atovar ke. Lasi laso atovar la isi asai angdeng lo, isi abangke ladak kopipi asai angdeng keklemji ma. Ko ladak antai pen kuti pho atangka dak Karbi Anglong Autonomous Council along nangpilelo, DC along. Ko lahai scheme kopipi ma kedengji, laso aputhak ta non neli Hemphu Lokhimon pen neli chingvai, Hemphu la Kurusar pen chingvai ikpo, lapen dak mohet President Secretary ta do-iklo. Lasi laso anujok kesom along vangrapet Diphu MLA mate small scale industry lapen ke dak Lokhimon laso ashram amaiphu Gandhiram Timung akehai pen chenglok konchunbang lapen kacherapdun abangphu bangphi kedo-an lapen ke pini dak kachetong epo purun epai purun riso ejang kebi kethe lapen